Is there more to this world than this small island kingdom? I know I want to find out. After discovering the Shrine of Mysteries, you and your two childhood cronies are swept back in time, where you uncover the shocking truth that not everywhere is wonderfully peaceful. Uh-oh. Entire lands have been sealed away by a malevolent force. The fate of the world now rests in your hands. There's more to the world than this island, and you're going to prove it. This is so exciting! There are these tablets, strange artifacts with mysterious powers that have been broken up and scattered across the land. But finding them is only the start of the adventure. Here I come! They seem to take us back to worlds of the past. These lands are riddled with evils you can't possibly imagine. Just shut up, Booyah. But there are plenty of good folk worth saving here. Oh! So let's knuckle down. Anchors away! Each forgotten land seems to have its own tale to tell. Such as Frobisher, where Faraday Castle is overrun with automata. Robotic soldiers hell-bent on laying waste to anyone who gets in their way. Then there's the haunting melodies of Hardley Pool. How wonderful! That seem to make the townspeople vanish in the dead of night. Or the mystery surrounding the departure of Albalad's very own queen. After their temple became overrun with terrible monsters. Or the poor soul's caught in a rather amusing curse in Larka. Let's go and investigate. And the vibrant flaming festival of Emberdale, where the locals toss fire back into the core of the volcano. There's lots more to discover, but that's for another day, my friend. のある種族の中でたった一人羽のない本当だ、羽がない。これがもしかしたらキーですね。他にも街は散策できるのかしら。そうですね、軽くカメラを下ろして降りつつ、ちょっとうわいただくとこんな感じで、ー、うわー、川がある。そうなんですよ、谷の間に橋が架けられてて、この辺のうわ景色結構綺麗ですよね。すっごく綺麗。風が吹いてるのも分かります。もうこれが西風たるゆえんです。さすが、もう本当旅に出てるわ。私が、うわ、畑もすごくリアル。お茶とか育ててますね。うわー、こんにちは。入り口も入っていいのかな。そうですね。で、ちょっとこう変えて、ちょっとダンジョンでも行ってみますか。ダンジョンにマップの X を押していただいて、R1 を押してもらって、国運の迷路に、カーソルを移動して、でまさかこれでそうなんです。今回過去シナリオにおいてもルーラーができるように調整してます。あら、便利。嘘。オリジナル版の方結構ルーラーで苦労した方もテンポよくプレイできると思います。うわー、もう早速じゃあダンジョンに入れるんですね。チャレンジしていただいて大丈夫です。入っちゃった。今回この国運の迷路というダンジョンを攻略していただこうかなというふうに思いますので、どんどん奥の方に進んでいただいても大丈夫です。はーい。なんかでもマップとかも見えて、そうです。宝箱がある場所もわかるんです確かにね。右上に宝箱があるので、色の右側の石板、緑の右側、はなんかピンが出たので、ボタンを決定。行ってみましょう。エールの谷行きます。はい、うわー、光に包まれて、わわーい、直してきたの。めっちゃ綺麗。嘘。なんかモンスターとかいっぱいいるぞ。まっすぐ行ってみようかな。開いてもらってもいいですか。今回はいはい。こういった形の国運の迷路というところにびっくりマークがついてるんですけど、今回ここの国運の迷路を目指していただければなというふうに思います。わかりました。まずを目指してみてください。国運の迷路目指してはい。行きます。ボタンで B ボタンで戻れる。 B ボタン、はい。失礼しました。いや、まずモンスターがね、シンボルエンカウント。うわー、モンスターがいる。すごいついてきた。おー魔物の群れが現れたぞ。早速バトルが開始しました。はい。戦うを押す。あー、冷たいぞ。今うわ、主人公以外は AI ですね。バッチリ頑張れになってます。すごい、もう魔法の出方がかっこいい。うわー、攻撃行くぜ。なんかモンスターの質感がリアル。うわ、
ういった形で今作戦を唱えサクサク進んでいただいて、バギムーチョ強すぎんか。サクサク。いやすごすぎる。これは嬉しい。うわー。ではこっちの方かな。そうです。はい。だだだだだ。うまいうまい。うまい回避。うわてかダッシュしてる。ー。なんかねダッシュボタンがあるって R2 聞い。をしてながら移動するとダッシュができるようになりこれが通常でダッシュが。うまいこと横をただ走ってるの。すごいモンスターがたくさんいる。やばい。これどっちなんだろうな。戦闘は見せた方がいいのか逃げた方がいいのか。逃げた方がいいのか。逃げてこっか。そうですね。そろそろダンジョンでも次からダンジョンギミックのフロアになるので、何これ。ここが国運の迷路のギミックになります。今道が光が差してるところだけはい道が見えてるんですけど、これをどうにかして見えないところを見えるようにしていきたいなという感じのギミックになってます。あ、なんか回すって出てきた。レーザーを回せます。そうなんですよ。これをぐるぐる回してもらうと、こんな感じで今道が正しい場所にレーザーを当てると次の道が浮かび上がってくるうわです。ー。なんかちょっと謎解き要素もそうですね。あるんですね。ダンジョンによってはこういったギミックで謎解きをする要素も、あるダンジョンも結構あったりします。おー、次の道はどこだ。来た。出てきましうわ楽しい。モンスターとね戦うのも楽しいけど、こういう謎解き要素があるのすごい楽しい。た。なんか奥に宝箱があります。あ、Dragon Quest VII Reimagined is an upcoming full remake of the classic Dragon Quest VII, developed by Square Enix in collaboration with Hexadrive Inc. and published by Square Enix, designed to modernize one of the series' largest and most structurally unusual mainline entries, while preserving its long-form, episodic, Restore the World adventure. Like the original, the story begins on a small island kingdom that appears to be the only land left in the world. The player's young hero and companions uncover mysterious stone fragments and a sealed temple mechanism that allows them to travel to lost regions from the past, resolve the crises that caused those lands to vanish, and thereby return them to the present, gradually rebuilding a once vast world, one restored area at a time. Reimagined keeps this shard-driven chapter-by-chapter structure, often praised for its sense of discovery and sprawling scope, but explicitly aims to make it more accessible and better paced, with a streamlined narrative flow, quality of life improvements, and reworked progression that reduces friction without removing the game's defining, many self-contained stories that feed into a larger arc identity. The remake uses a new, handcrafted visual presentation rather than HD 2D, with modern character models, expanded animation and cinematic staging intended to emphasize the emotional beats of its vignettes, and it refreshes exploration readability by making encounters and objectives clearer, while still leaning on puzzles and environmental problem solving tied to ancient ruins, town mysteries, and time-shifted cause and effect. Combat remains turn-based, but is updated with modern conveniences and faster pacing, including options that reduce repetitive low-stakes battles and systems meant to keep party management snappy during a very long campaign. Previews and official descriptions also point to revamped or expanded mechanics around vocations, the series' class-job system, encouraging flexible character builds and experimentation across a wide range of roles over the course of the adventure. One of the most notable narrative additions compared with prior versions is that Reimagined introduces meaningful player choice that can influence the ending, including a newly created possible conclusion that has not appeared in earlier releases, framing the remake not only as a visual and mechanical update, but also as a story revision that adds replay value and a different kind of agency than the traditionally linear mainline Dragon Quest structure. Now you can enjoy the screenshots without any interruption. Enjoy!